Бәт команда бер кирес хачайын элегер. Кыайын алла. Хомойох иһин оттон Уолба хамбаанната төрдүс миэстэ буолла. Оттон Данил Бабинов туох баарынан кииристэ киһи кинини туох да диэн куһаҕаннык саҥарбат олус бэйэтин олус үчүгэйдик көрдөрдө. Бэһээҥҥиттэн баа мөхпөт киһи кыһыйбат олох бэккэ кииристэ. Туох баарынан кииристэ. Ол да буоллар, ата хотторбут хамаанда иһин биир кыһыйар, хомойор. Спорт диэн инник буллаа дьоттон спорт диэн инник ким эрэ кыайар, ким эрэ хотторор. Онон дьэ Кириэс Хадьаайы хамаандата бүгүн Евгений Евгеньевич кэлбитигэр боруонса мэтээли ылар чиэскэ тигистэ уонна дойдутугар 70 тыһыынча уу хаччыннан бириис илдьэ барыаҕа. Билигин тоҕо онтон үөһээ ыйааһыны үктүүр уотарга Игорь Ефимов уонна Уйсен Борисов киирэн киирсэллэр. Уйсен Борисов эдэркээн 2005 сыллаах төрүөх, Игорь Ефимов 91 сыллаах төрүөх. Күөх муннуктан Уйсен Борисов биир нолга оҥордо Игорь Ефимов икки эрэтиини ылан кэбистэ диэтилэр. Икки эрэтиини ыллахха быһа кыайыы утарсааччыга бэриллэр эбит. Дьэ бу хапсыһыы тугу даҕаны быһаарбат. Ахсаан, уопсай ахсаан уже түөрт иккигэ. Уйден Борисов икки нул ахсаанынан кыайан уопсай ахсааны түөрт үскэ оҥордо. Да, Кириэс Халдьаайы хамаандата онон сэмэтээли өйгөр кэтиэҕэ уолаттар үөрбүттэр, көппүттэр, бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэһэллэр. Онон Николай Потапов мин харахпар икки ыарахан хапсыһыыны кыайан хамаандатыгар эрдэ кыайыыны аҕалла. Уолга бүгүн олох звездный часть күнэ үүннэ диэх ханаада. Дьэ билигин Аамай кэтэһиилээх киистии Бүлүү улууһун Чинэкэ нэһилиэгин хамаандата кыһын муннуктан ыҥырылынна. Бу күрэхтэһиини иккитэ кэлэн турардаах эбит. Олохтоох команда иккис хомустаах командата күөх муннуктан тахсаллар. Нэһилиэк олохтоохторо бэйэлэрин биир дойдулаахтарыгар күүскэ ыыталлар. Чинэкэ хамаандата төһө даҕаны алта эрэ кыттааччылаах буоллар, финалга бэһэ олох бэрт холкутук тахсыбыттара. Ол курдук алтан киилэ ыйааһыннарыгар Чинэкэ хамаандата киһитэ оһох буолан Станислав Слепцов быһа кыайыыны ситиһэн иккис Хомустаах нэһилиэгин биир нулга ахсааннаан инники таһаарда. Иккис хомустаах биир нулга кыайан иһэр. Владимир Орлосов уонна Таххан киирсэллэр. Владимир Орлосов бу күрэхтэһиигэ бэйэтэ бэккэ киирсээддэр, бэртээхэй турукка киирсээддэр. Бэһэ спортсменнартан улахан бастакыннан кэлэн помостка кэлэн турукка киирэ турарын көрбүтүм. Разминкалана сылдьарын көрбүтүм. Онно олох бу күрэхтэһиигэ күүстээх настройдаах кыайа-хото эрэ кэлбитин көрбүтүм. Дьэ кинини утары 2005 сыллаах төрүөх иккис хомустаах олохтооҕо Ньургун Ширяев аҕыста. Онтон билигин уолаттар Дьэ уолаттар билин захваты былдьааллар ол курдук Владимир Орлосов ис өттүттэн захваты ылла. Владимир Орлосовы бу Дьокуускай куоракка үлэлиир-хамныыр диэн кэпсээтэ Сергей Семенов. Ол да буоллар отто кини Чинэкэ нэһилиэгиттэн төрүттээх уол буолар. Уолаттар настройдара күүстээх. Уопсай ахсаан 0-1-гэ иккис хомустаах туһатыгардара. Ахсааны 1-0-га оҥордо. Ньургун сирэ бэһэ икки хапсыһыыны кыайбыта, биир хапсыһыыны хотторбута. Бу кэнниттэн 70 киилэҕэ Данил Иванов уонна Александр Соловьев таххан Салгыы хапсыһыахтара. Александр Соловьев бэлэмнэнэ турар, турукка киирэ турар уол кулгааҕар наушниктаах туох-туох ырыалар истэр эбит буоллар, хайдах турукка киирэр эбит буоллар. Владимир Орлосовтаах Ньургун Ширяев хапсыһыыларыгар ахтан биир нулга, иккис түһүмэххэ Ньургун Ширяев киирэн бэлэм турар. Кинигэлэргэ икки бордобуоҕа баар, икки хомурдаахтарга икки бордобуоҕа баар. 14 киһиттэн Дьэ, билин Ньургун Ширяев маһы ис өттүттэн ылар. Владимир Орлосов ыксаабат. Владимир Орлосов олус мин көрдөхпүнэ бэйэтин кыайыытыгар эрэллээх, олус уверенный олорор. Дьэрэ, чинники ола Орлосов Владимир дуу, иккис хомустаах буола Ньургун Шереп дуу. Иккис хомустаахтар бэйэн биир дойдулаахтарыгар Ньургун Шерепкэ хаатылар. Хапсыһыыны икки улахан кыайан бастааны биир-бииргэ олордо. Ытан-сатан уол оҕото бэртээхэйдик кыайда, оттон достойно кыайда. Бэйэ-бэйэлэригэр илиилэрин бэстэллэр, убаастабылларын көрдөрөллөр. Уонна орто ахсан биир бииргэ Дьэ доҕоттор, бу биһи устубуппут манна ВК видеоҕа хаалыаҕа. Хаһан баҕарар көрүөххүтүн сөп буолуоҕа биһи ВК видео каналбытыгар. Бу бастакы маннык бэйэбит выездной эфирбытын оҥоробут биир камеранан. Уонна дьэ уопсайынан бу стрим диэни сөбүлээтибит. Өссө даҕаны хайаатар даҕаны ыытыахпыт уонна материальнай базабытын кэҥэтэр былааннаахпыт. Хас даҕаны камеранан ыытыахпытын баҕарабыт. Тоҕо диэтэххэ оттон дьоҥҥо прямой буола турар быдан интэриэһинэй буолар. Онон үлэбитин оттон бэйэбит миссиябытын 100% кыалларынан оҥоро сатыахпыт. Да. Иванов Данил уонна Александр Соловьев киирэннэр олороллор. Иванов Данил үс өттүттэн ылбыт. Александр Соловьев Биир нулга олорон да дьонун сэргэтин аралдьытта хаһыыбата манна олох биир дэлби дьаллар Бэттээхэй хапсыһыылары көрдөрөөйдөр бу Александр Соловьев мин көрдөхпүнэ олох настрой олох нырык күүстээх уонна Бу ол абытайдаах, уровеннаах, улахан үрдүкү таһымнаах мастардык диэн көрөбүн. Дьэ уонна бу прямой эфир таһынан өссө телеграм-каналбытыгар уонна инстаграм бу Россияҕа запрещенный каналларга тахсыахтара обзордарбыт манна дьэ уолаттар хайдах турукка киирэллэрин, хайдах хаһытыылларын, эмоциялыылларын барытын рилс форматка устан таһаарыахпыт. Боростой нэһилиэк олохтоохторо улахан спортсмен, улахан таһымнаах спортивнай классификациялаах спортсмен буолбут уолаттар хайдах курдук настройкаланалларын, хайдах курдук ыытылларын, хаатылларын көрөр эмиэ олус интэриэһинэй буолар. Иккис тыымах Александр Соловьев! Бэйэ хамаандатыгар иккис кыайыы очкотун аҕалан биир дойдулаахтарын сэргэхситэн, өйүн көрдөрөн, эмоциятын таһааран уол Оксаны икки бииргэ оҥорон олус эрэллээх кыайыыны бэлэхтээтэ. Дара, 15 киллээх бөҕөстөргө Любомир Протопопов, Петр Уваровскай, Буоме, олус интириэһинэй киирсии буолуоҕа. Любомир Протопопов 91 сыллаах төрүөх, Петр Уваровскай 89 сыллаах төрүөх. Дьэ, уолаттар туруктарыгар киирэллэр, бэйэ-бэйэлэригэр спортивнай приветствиеларын оҥордулар уоннаттан үттү турукка киирэн олороллор уолаттар сирэйдэрэ харахтара аччаккай туох даҕаны олох үөрүү көтүү суох барыта олох турукка киирии уонна оттон бу манна мас тардыытыгар утарсааччыларын кытта харахтарынан олус элбэх мадьанулар киисээччилэр психологическай Холкутук ахсааны биир нуулга оҥордо. Олох физическэй формата абытай күүстээх физическэй формалара олох Уолаттар киэннэрэ ынырык күүстээх оннуттан бу Чинэкэ уонна иккис хомустаах хапсыыларыгар проходной киисии ох диэн көрөбүн. Уопсай ахсаан икки бииргэ иккис хомустаах туһугар дьэ ол курдук финтай тыраахтар Чинэкэҕэ айанныыр эбит дуу, иккис хомустаах нэһилиэгэр хаалар эбит дуу. Дьэ Любомир Протопопов Туругар киирдэ. Ыл диэтэ. Любомир Протопопов маһы ис өттүттэн ылар. Петр Уваровскай таһынааҕы захваты мин санаабар ордорор курдук көрдүм. Оксаны үс бииргэ оҥорон бэйэтин биир дойдулаахтарын күргэлэрин олоҕун көтөҕөн биэрдэ. Баара оһоҕо да иккис хомустаахха биир эрэ хастыыны кыайалара хаалла. Аҕам киллээх мадьыналарга Михаил Николаев уонна Егор Протопопов киирэн киирсэллэр. Бу Егор Протопопов иккис хомустаах нэһилиэгин технология уруогун учуутала буолар. Бара уолаттар ыытан-хаатан турукка киирэн киирдилэр. Михаил Николаевка Ардьахайдаах күүстээх задача турар. Ол курдук да бэттээхэй күүстээх настроен көрдөрдө уонна Михаил Николаев 99 сыллаах Егор Протопопов 2 сыллаах төрүөх уолаттар киирэн киирсэллэр. Михаил Николаевка олус ыарахан задача турар. Саха нэгит көрүҥнэригэр Бүлүү баҕалара диэн улахан түһүлгэни кэлэн турар 500 тыһыынча уумаччынан наҕараадаламмыта. Дэрэтто эргэ эмэнэ петернэн бу Бүлүү боотурун кыайыылааҕа ол эбит Михаил Николаев 500 тыһыынчала бу хачыннан наҕараадаланна диэн кэпсээн аһарда. Бу Сергей Семенов кэлэн эмиэ иккис хомустаах нэһилиэгин олохтоохторун. Олус үчүгэйдик Михаил Николаев биир нолга. Дьэ, өрө көтөн уол оҕото. Дьэ, Егор Протопопов бэһэ эмиэ олус бэттээхэй хапсыһыылары көрдөрбүтэ. Ол да буолларыттан спорт диэн спорт ким биир ким эрэ кыайар. Оннотон Егор Протопоповка ыксаама, ыксаама диэннэр бэйэлэрин хүбэлэрин тиэрдэллэр мастардыһыктар. Дьэ, иккис түһүмэҕи кэтэһэбит. Уопсай ахсаан биир үскэ иккис хомустаах туһатыгар. Олох эрэллээх кэйиэһититтэ. Ол кэннэ дьэ тоҕо киирэр. Бара. Олох буолнай быһаарар хапсыһыы буолар. Олох командалар олох Ыалдьа тураллар. Кэһэн тураллар. Бары кыайыыга эрэллээхтэр уонна Михаил Николаев, Егор Протопопов. Егор Протопопов туругар киирдэ. Онно бу Михаил Николаевы Сергей Семенов этэринэн 10 киилэҕэ дылы абсолютнай первенствоҕа сүрүн фаворит буолар диэн эттэ. Егор Протопопов бэлэм. Михаил Николаев! Ахсаана кино Икки, үскэ барда! Оттон бэртээхэй киирсиини көрдөрдүлэр. Бу маннык курдук ыһытаан, хаһытаан, ыстаҥалаан, тэйиккэлээн, өрө тыынан маннык курдук публиканы аралдьыталлара олус бэртээхэйдик көстөр. Онно дьэ тоҕуһун киилэҕэ Власий Семенов уонна Ньургун Протопопов киирэн киистэннэр, онон дьэ бу хапсыһыы эмиэ олус элбэҕи баһаарар. Семенов Власий кыайар түгэнигэр туох баар эппиэтинэс тоҕуһунтан элбэҕи үктүүр уолаттарга барар. Онон дьэ бу мадьыныларга Абытайдах сыал-сорук, абытайдах задача турар. Ньургун Протопопов кыайан бистэр хамаандатыгар Синтайы бэлэхтэтиэҕэ. Ньургун Протопопов Афганы биир нулга оҥордо. Власий Семенов чэрэ баран быраас көмөтүн ыла барда. Манна туораттан олуйдайын хаатыыллар. Аны судьялар бартын көрөллөр, судьялар бартын баараллар. Ньургун Протопова хапсыһыны биир нулга ахсаанынан кыайан иһэр. Дьэрэ, Синтай Чиникэҕэ айанныыра эбитэ дуу? Синтай иккис Хомустаах нэһилиэгэр от үлэтигэр хаалара эбитэ дуу? Бириистэрин бу уораҕай иннитигэр аҕалан туруорбуттара бэһэ. Олох абыс саҥа, өссө даҕаны элбэх километры айанныы илик абыс саҥа Синтай трактор турар, дьон хараҕын аралдьытар, спортсменнар харахтарын баайар. Маннык курдук бу күрэхтэһиилэр буолаллара олус кэрэхсэбиллээх. Оннуттан спортсменнар спорт пропагандата буолар, оннуттан нэһилиэк олохтоохторо бэйэ бодолорун тардыныылара буолар, оннуттан бонус курдук өссө нэһилиэктэригэр инник улахан бириис бэлэхтиэхтэрин сөп буолар. Власий Семенов, Протопопов иккис түһүмэхтэригэр билигин киириэхтэрэ. Власий Семенов турукка киирдэ. Итини Тоҥсуйдулар. Ньургун Протопопов эрдэттэн киирэн көрсөөччүтүн кэтээн турда. Онтон бастаабыт хамаанда дьиэ О, чэрэ барбыт, кырдьыктааны олох хаан бөҕөтө буолбут илиитэ. Онтукатыгар ылан ыбылы магнезия көтөн истэ уол. Дьэ, так Нэһилиэк ыччатынан, ыччатынан Өптөөх салайыы, өптөөх ценностары биэрээһин диэн буолар. Бу курдук эдэркээн иккис хомустаах нэһилиэгин ыччата күннэтэ спортивнай залтан таххыбакка дьарыктанар бу маннык курдук нэһилиэктэригэр дебидиэн буолан кэлэр. Сэрээккис Хомустаах нэһилиэгин олохтоохторугар, Нам улууһун олохтоохторугар улахан эҕэрдэ буолуохтун, мин биир дойдулаахтар баар. Тоҕоонтон тахханы үктүүр ыйааһыннаах уолаттарга Василий Протопопов уонна Владимир Осипов тахсаннар Билигин бэйэлэрин күүстэрин бэрэбиэркэлээхтэрэ. Онтон бу Владимир Осипов баһана хаачыстыба специалиһа буолар. Кыһыл муннуктан Василий Протопопов Оксаны биир нолга оҥордо. Бэт Да, олох бэртээхэйдээх спорт бырааһынньыга оттон бу түмүктэнэн эрэр бу кэнниттэн абсолютнай первенство хаалар абсолютнай первенство манна оттон он буолар мас тардыһыы олус түргэн олус тэтимнээхтик буолар оннантан бу 10 чаастан хаҕаламмыт күрэхтэһиибит 11 буола даҕаны илик оннортон уже түмүктэнэрэ чугаһаата. Ахсаан биир нулга Баһылай Протопопов туһугар. Да, Осипов Владимир эмиэ турукка киирэн маһы ис өттүттэн ылла. Дьэ, бэттээхэйдээх рилса буолар буоллар быһылаҕа Ваня. Манна бу СММщикпыт Маня кэлэн материал бөҕөтүн уста сылдьар уонна мас тардыыта Владимир Осипов Ахсааны биир бииргэ оҥордо онтон үһүс түһүмэххэ абытайдаах киирсии буолар буолла. Судья жребий быраҕар. Онно күөх муннукта түстэ. Дьанон күөх муннуктан иккис хомустаах нэһилиэгин спортсмена Владимир Осипов захваты талыаҕа. Да, иккис хомустаах аҕа баһылыга Лев Николаевич Новгородов үөрэ көтө олорор Василий Чемпинныын кэпсэтэ ипсэтэ олороллор. Командалара бастаан дууһа дууһалыын эргэлиин чэпчээн диэбиккэмэйи Туох даҕаны мөккүөрэ суох, олох туох даҕаны киһи балыйсыбат киирсиилэрэ буоллулар. Олох судейскай даҕаны өттүттэн олус барыта строгай оннан бу отбору строгай баайытык ыыталлар эбит. Туох даҕаны атын кылаастаах спортсменнары киллэрбэттэр. Ол эмиэ өһөптөөх тиһаныыбын. Быраабыла барыларыгар биир буолара оттон хаамай өптөөх. Да, мадьынылар үһүс түһүмэхтэригэр киирэллэр, турукка киирэллэр. Баһылай Протопопов дуу, Владимир Осипов дуу бу хапсыһыытын төһө даҕаны тугу даҕаны быһаарбатаҕын иһин бу уолаттар биир сылы быһа кэтэһэллэр бу күрэхтэһиини. Ол иһин олох биир сылы быһа дьарыктаммыт дьарыктарын уолаттар киирэннэр принципиально до конца тиһэҕэр дылы киирсэллэр. Ханатын этэр эбит буоллахха, дара Бастакы миэстэ Синтай, иккис хомустаах 100 тыһыынча улахатынан Чинэкэҕэ барыаҕа. До конца киирсэн, уопсай ахсааны үс түөткэ оҥордо. Оттон Владимир Осипов хомойбот, кини хамаандата кыайда. Мадьыналар бэйэлэригэр убаастабылларын көрдөрөннөр, илиилэрин көрсөллөр. Оннотон Бэттээхэй күрэхтэһии, бэттээхэй тэрээһин, бэттээхэй спортсменнар, бэттээхэй мадьынылар. 11 чаастан Аан Дарханы былдьаһыы саҕаланар диэтилэр. Аҕыйах мүнүүтэннэн биһи холбонуохпут. Дьэ, доҕоттор, билигин аҕыйах кэминэн абсолютнай хапсыһыылар хаалыныахтара. Ол курдук оттон абсолютнай первенствоҕа сурутуу бара турар. Бу абсолютканы оттон бэһэ иккис Хомустаах нэһилиэгин аҕа баһылыгын холбуйааччыта бэйэтэ тылланан биир убаһаны туруорабын диэн онтон бу бэһэ толкуйдаабыттара бэһэ биллэрбиттэрэ бу мадьыналары поддержкалаары ол курдук дьааттон суруттарыы бара турар мин көрдөхпүнэ оттон бу 80 киилэҕэ дылы Михаил Николаев Бэртээхэй киирсиини көрдөрөрө буолуо, оттон Сергей Семенов мас тардыһыы улахан эксперта этэринэн кини фаворит буолар диэтэ. 80 киилэҕэ дылы элбэх үчүгэй уолаттар бааллар этэ. Эрхан Атаков, Егор Протопопов даҕаны өссө киирсэрэ буолуо, онон дьэ үчүгэй киирсиилэр буолуохтара. Бука бары көрөөрүн. Дьэ ол курдук санатан этэбин, иккис Хомустаах нэһилиэгин мадьынулара Синтаайы бэйэлэригэр дьэ хааллар, Чинэкэ мадьынулара 3 тыһыынчаннаан уу харчыны дойдуларыгар дьэ барыахтара уонна Кириэс Халдьаайы нэһилиэгин спортсменнара дойдуларыгар 70 тыһыынчаны уу харчынаан дьэ барыахтара. Билигин кыра техническэй перерыв буола турар. Ол кэнниттэн абсолютнай первенствобыт саҕаланыаҕа. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Дьэрэ Ардархан аҕыһын киилэҕэ дылы былдьаһыыта буолара чугаһаата. Уонча киһи буолбут быһалаах диэтилэр. Билигин мотору спортсменнары барыларын таһаарыахтара уонна сэрэбиэй тардыыта буолуо диэтилэр. Кыайбыт мадьыны дойдутугар убаһа сертификатын дьабарыаҕа. Дьэ, мин истэрбинэ маннантан 60 киилэҕэ кытары кииссибит уолаттар киирэн суруттарбыттар. 10 киилэҕэ Дархаҥҥа состав олус бэттээхэ, олус күүстээх. Нан дьэ үчүгэй киисэлэри көрүөхпүт диэн биһи бигэ эрэллээхпит. 80 киилэҕэ дылыттан киирсибит уолаттар бары ыйааһына оһох киирэллэр, онтон тоҕуһунтан уонна атын ыйааһыҥҥа киирсибит уолаттар ыйааһыҥҥа туран бараннар биирдэ киирэллэр. Мин көрдөхпүнэ оттон Егор Протопопов баар, Эрхан Адаков баар, Алтун киилэҕэ киирсибит Радомир Максимов баар, Михаил Николаев баар, бу Владимир Орлосов эмиэ киирсээри бэлэмнэһэ курдук. Бу абсолютнайга биирдэ хотторбут уолаттар сразу туораан иһэллэр күрэхтэһииттэн. Ол курдук уон бөҕөс буллаҕына бастакы эргиир кэнниттэн биэс мадьыны хаалыаҕа. Онтон үс хаалар, ол аата биэс даҕаны Тэ уопсайа тоҕус хапсыһыы буолар диэн аахтым. Дьэ, оһорторбут уолаттары барыларын помостка ыҥырдылар. Уолаттар бары тахсан эрэллэр. Бу үтүлүк кэтэллэр эбит, мастар мадьынылар уопсайынан бу илиилэрэ, истэлэрэ сойон хаалбатын гына постоянно олох ылаас сырыттын гына. Да, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, аҕыс мадьыны таххан турар. Егор Протопопов, Петр Уваровскай даҕаны баар, Александр Соловьев даҕаны баар. Владимир Орлосов баар. Михаил Николаев турар, Эрхан Атаков турар, Радомир Максимов турар, Уйусхан Максимов бар. Владимир Орлосов бар, Егор Протопопов Соловьев бар, Воровский бар, Атаков бар, Радомир бар, Евстафий Алексеев. Евстафий Алексеев хаалла диэтилэр. Бу Евстафий Алексеев таҕыста. Евстафий Алексеев бэлэм. Да, Уйусхан Максимов аан маҥнай уруттарбыт быһыытынан эрэбэйи бастакыннаан тардар. На билигин нүөмэрдэри тардан ылыахтара. Сэттис нүөмэри тардан ылла. Уйусхан Максимов бэһэ эмиэ бэттээхэй киисини, бэттээхэй туругу көрдөрбүтэ. Михаил Николаев үһүс нүөмэри тардан ылла. Икки. Владимир Орлосов икки. Егор Протопопов иккис хомустаах. Төрт. Егор Протопопов төрдүс нүөмэри уонна Михаил Николаевтыын кисиэхтэрэ. Иккис хомустаах. Александр Соловьев тохтус нүөмэри тардан быһаччы иккис эргииргэ таххар буолла. Петр Уваровскай тардар уонна ахсыс нүөмэри тартанылла уонна Уйусханныын кисиэҕэ. Эрхан Атаков алтыс нүөмэр тарданылла. Радомир Федоров бэһис нүөмэри тардар. Эрэ ол курдук Евстафий Алексеев, Владимир Орлосов, Михаил Николаев, Егор Протопопов. Онтон Федоров Атаков киирсиэхтэрэ, ол кэнниттэн Уйусхан Уваровскай уонна Александр Соловьев тохсус нүөмэри тардан икки курукка быһа тахсыаҕа. Евстафий Алексеев, Владимир Орлосов тахханнар күөн көрсөхтөрө. Евстафий Алексеев аҕыс киилэҕэ дылы мас тардыспыта, Владимир Орлосов 6-15 киилэҕэ дылы киирсибитэ. Дьэ, Чинэкэ чиэһин 6-15 киилэҕэ көмүскээбит Владимир Орлосов уонна Уус Алдан Токулун 9 киилэҕэ көмүскээбит Евстафий Алексеев киирсиэхтэрэ. 15 киилэ аччаабыта арыттаахтар. Эрэ Владимир Орлосов уонна Евстафий Алексеев Бастакы бастакынан ыҥырыллаллар уонна абсолютнай первенствоны арыйаллар. Владимир Орлосов бэлэм. Пока көстүбэт таҥаһын уларытта сылдьар. Бу уолаттар кыччаабыта кырдьык 15 киилэ арыттаахтар диэн буолла. Владимир Орлосов турукка киирэригэр кини биир дойдулааҕа көмөлөһө сылдьар. Александр Соловьевы кытта Евстафий Алексеев эмиэ кэллэ. Уонна бу иккиэн бүттэхэ киирсилэргэ бүттэре бу Евстафий Алексеев Тумул хамаандатыттан киирсибитэ эмиэ олус диэн бэттээхэй киирсиини көрдөрбүтэ бэһэ. Бу Тумул хамаандата уопсайынан убайдар барда убайдар этэ бары хэттэ уоннаҕына оһон халлаах көрү этэ. Туспа хайҕабыл бэлэхтээбитим ол да буоллар оттон үһүс хапсыһыыларыгар иккис хомустаах нэһилиэгин утары тахсыбаккаларын дойдуларыгар төннөн хаалбыттар. Оттон бу Евстафий Алексеев хаалбыт эбит. Билигин Владимир Орлосовтыын таҕыста. Уолаттар бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлэстилэр. Кыһыл муннуктан таххар Евстафий Алексеев захваты талар. Онно маһы ис өттүттэн ылла. Евстафий Алексеев Тумул, Владимир Орлосов Чинэкэ. Бу кэнниттэн Михаил Николаев уонна Егор Протопопов ыҥырыллыттара. Спорнай, спорнай буолла Владимир Лосов төһө даҕаны ыйааһына кыратын иһин олох уол абытайдык кииристэ. Бэйэтин кыайыытыгар эрэл кыыма бөҕөтө киирдэ. Дата биллэн турар маннык биир бииргэ утарыта киирсиилэргэ ыйааһын элбэҕи быһаарар. Бу уолаттар оттон хаастарыгар арыттара олус улахан буолар. Владимир Орлосов 99 сыллаах төрүөх Евстафий Алексеев 83 этэ дуу, 82 этэ дуу. Евстафий Алексеев сааны биир нулга оҥордо. Дьонугар Ньалаҥҥа бардылар. Бу кэнниттэн оттон Хэрэбэй быһыытынан Михаил Николаев уонна Егор Протопопов тахсыахтара кинилэр бу күннээххэ иккистэрин киирсиэхтэрэ. Финальнай хапсыһыыга маарын Михаил Николаев икки нуука кыайбыта. Ол да буоллар Егор Протопопов төһө кыалларынан реваншын ыла сатыахтаах. Дара Владимир Орлосов төһө даҕаны кыра ыйааһыннааҕын иһин бэйэтигэр олус эрэллээх. Настройката олох ынырык. Владимир Орлосов! Алтан мискиллээх ол Ахтаны биир-бииргэ олордо. Билигин быраҕыллар. Үһүс түһүмэх захваты талыыны билигин былдьаһаллар. Судья кубигы быраҕар уонна кубик күөх муннуктан Владимир Орлосовка таҕыста. Анда Владимир Орлосов бу иһинээҕи захваты ордорор эбиттэн буолла оннуттан эмиэ иһиттэн ылара буолуо билигин. Иккис эргииргэ Александр Соловьев бу хапсыһыыга биир кыайбыттарын кытта киирсиэҕэ. Онон дьэ ол соперниктарын утарсааччыларын көрө үөрэтэ сылдьар буолуохтаах. Яманжиналар иккис түһүмэхтэригэр хомус ортотун буллулар уонна билигин быһаарыылаах түһүмэх Владимир Орлосов баһа ис өттүттэн тутта. Маһы ис өттүттэн ылан иккис түһүмэҕи бэрт холкутук кыайда. Иккис түһүмэххэ Баҕар мин көрөрбөр холку курдук буолуо, ол эрээри бу алдьархайдаах киирсии булла дии бу. Төһө даҕаны аҕыйах сөкүүндэлээх буолбутун иһин икки өттүттэн тыҥааһыннаах киирсии булла мас тардыһыыта диэн. Эмиэ спорнай буолла дьэ. Олох абытайдаах үчүгэй хапсыһыыны көрө сылдьабыт биһи. Владимир Орлосов илиитин быраҕаттыыр. Эмиэ турукка киирэр Евстафий Алексеев олох улахан эмоцията суохтаах киирэн көрөн балан олорор. Дьэ биир кыайбыттара баһаҕа эрэллээх хардыыны оҥоруоҕа. Ол да буоллар состав олус күүстээх. Бу кэнниттэн Михаил Николаев, Егор Протопоповтыын тахсыахтара, ол кэнниттэн Петр Федоров, Эрхан Атаковтыын тахсыахтара. Көптө кииристилэр. Онно саабыт биир бииргэ. Дааны Дьэ-дьэ, Авиаҕа улахан буолан арыйдаҕына, старт былдьаһыытыгар кыратык ордуктаах. Дьэ, бөҕөстөр. Владимир Орлосов! Итистэ! Владимир Орлосов! Аныгыскы түһүмэххэ Александр Соловьевтуун киисиэҕэ. Ото бу хапсыыга эрчимнээх эдэр саас кыайда Канада. Михаил Николаев, Егор Протопопов. Михаил Николаев турукка киирэрэ олус кытаанах. Настройката олус кытаанах. Бэйэтин ритуалларын оҥорор. Да, Егор Протопоповка реванш. Ылар эбит дуу, ылбат эбит дуу диэн задача турар. Михаил Николаев бэрт опыттааҕа көстөр, кырдьык даҕаны 500 тыһыынча уу хачыннаан наҕараадаламмыта диэн кэпсии олорор Сергей Семенов Бүлүү Боотура диэн дэгиттэр күрэхтэрин кыайан Бастакы эрэтии күөх муннуктан киирсэр Егор Протопопка. Дьэ маннык хапсыһыыларга, то принципиально хапсыһыыларга маннык уһун соҕус буолааччы. Оҥостоллоро, захват былдьаһаллара. Эн биир көрүсчүттэр долгуйаллар. Михаил Николаев! Биир нолга. Да, Егор Протопопов эмиэ заднейын туттар. Атаҕа травмалаах эбит. Александр Соловьев биир дойдулааҕын Егор Протопоповтан атаҕын имитэ турар. Маннык курдук мас тардыһыы боростуой баҕайы курдук туораттан киһи көрүөн сөп. Билбэт киһи ол да буоллар бу эмиэ үрдээх травматичнай көрүҥ буолар манна. Киһи сүһүөхтэригэр, киһи бутуннарыгар абытайдаах улахан нагрузка. Хас эмэ тонналаах буолар. Нагрузката икки өттүттэн абытайдаах тардыылар буоланнар Хас эмэ иһин диэхаттан. Икки өттүттэн күүс сопротивлениетын бартын холбоон эбэн таһаардахха то математиктар оннук статистиканы оҥорор буолуохтарын сөп эбит. Оннук гыннахха абытайдаах улахан ыйааһынан ньур буолуохтаах. Да, мөҕүстэр помоһу буллулар. Уолтар бэлэмнэнэллэр. Михаил Николаев биир нуулга ахсаанан Егор Протопопову баһыйан иһэр. Оо, Егор Протопопов атаҕа кырдьык травмата киирсиһиннэрэ суох быһалаах. Манна былчыннар күүрэннэр. Ыарытыйаннар оттон бу маннык адьахайдаах күүрээһиҥҥэ киирсиһиннэримиэхтэрин сөп. Егор Филиппов Туймаада ыһыаҕар бэһис төгүлүн тыгыны бэйэлэрин көрбүт буолуохтаахпыт. Бу Егор Протопопов травмата кириһиннэрбэтэ ол да буоллар Егор Протопопов бу күрэхтэһиигэ бэйэтин командатыгар олус элбэх очкону бэлэхтээтэ. Онно Михаил Николаев бу абсолютнай первенствоҕа аныгыскы эргииргэ эрэллээх хардыыны оҥордо. Да, 10 килэлээх Эрхан Атаков уонна 60 килэлээх Радомир Федоров билин таханнар кистэллэр. Ыйааһын наһаа аһара барытын баһарбат диэн Владимир Орлосов уже дакаастаабыта. Бу Радомир Федоров турукка киирэр, ыһыы-хаһыы буолла. Ол оттон һин биир бэйэтигэр эрэллээх буолан киирэр буллаайы төһө даҕаны ыйааһыны кыратын иһин. Хан Атакап Радомир Федоров таханар киселер. Радомир Федоров олус яркай бөҕөстөн көрдүм мин. Олус харизмалаах бөҕөс эбит бу мастардыытыгар туораттан олох көстө сылдьар эбит. Яркай личность буолаллара уолаттар олох аразы көстөн кэлэллэр эбит. Эрэ Дамир Федоров Эрхан Атаков Эрхан Атаков бэрт холкутук оттон сүүрбэ килэ арыт буоларыттан биллэр. Федоров ат сүүрүүтүгэр республика чемпиона этилэр. Аата уол өссө ураты жокейдир эбит. Бу кэнниттэн Уйусхан Максимов уонна Петр Уваровскай тахсаннар киирсиэхтэрэ. Дьэ бэттээхэй киирсии буолуоҕа бу. Уйусхан Максимов уонна Петр Уваровскай киирсиилэригэр үчүгэй киирсии буолуоҕа диэн эрэнэбин. Бэһэ бүгүн бу Уйусхан Максимовтаах Петр Уваровскай бэйэлэрин олус үчүгэйдик көрдөрбүттэрэ. Уолаттар иккис түһүмэхтэрин иннигэр турукка киирдилэр. Хан Атакап ортоттон ылла. Радомир Федоров утарсааччыттан бэт кырата харахха аразы көстөр. 60 километр киирсибитэ. Хан Атакап кино кыайан аныгыскы эргииргэ Михаил Николаевтин кисиэҕэ эмиэ бэртээхэй киси буолуоҕа. Кэскил Горнай улууһуттан уонна Петр Уваровскай иккис хомустаах. Бэлэмнэниэхтэрэ Александр Соловьев, Владимир Орлотов. Аан Дархан күннэригэр финалын иннинэ Дьэ, Уйусхан Максимов кыһыл муннуктан, Петр Уваровскай кис хомустаах күөх муннуктан. Бу уолаттар бэйэлэрин хамаандаларын 15 киилэҕэ дылы көмүскээбиттэрэ. Бэйэ-бэйэлэрин кытта сирэй көрсүүгэ сирэй көрсүүгэ киирсибэтэхтэрэ. Атын-атын бөлөххө бааллар этэ. Онон дьэ бэттээхэй киирсии буолуо этэ. Дьэ Уйусхан Максимов бэһэ хайдах курдук турукка киирэрин көрдөрбүтэ. Утарсааччытын кыайан баран харах харахха көрөн ыһытаан-хаһытаан уол оҕото буоларын биллэрбитэ. Дьэрэ Петр Уваровскай ахсааны биир нулга оҥордо. Ахтан биир нулга Петр Уваровскай туһугар стойка диэн албаһы оҥорон бэртээхэй кыайыыны итистэ бастакы түһүмэххэ. Да, иккис түһүмэххэ киирээри турукка киирэллэр. Абсолютнай кыттыылаахтара настройкаланахай сылдьаллар. Бу хапсыһыыга биир кыайбыттара иккис эргииргэ ынньанан быһаччы финал аҥардаах тахсар. Сан билиҥҥи биирэ наука, Петр Иванович олоҕор элбэхтик баайы тылан иһэн Петр Ивановскай Оксаны икки нолга кыайан иккис эргииргэ иккис эргииргэ да Иккис эргииргэ кини свободнайдан финал аҥардаах киирсиитигэр быһа билеты ылла. Александр Соловьев Белобозов иккис хомустаах бу түһүлгэҕэ хамаандата баспытыгар сүрүн кылааһын 70 киилэҕэ киллэрбит буолар. Дэрэ иккис эргирбит саҕаланар ол курдук иккис хомустаах нэһилиэгиттэн кыһыл муннуктан билигин Александр Соловьев тахтыаҕа кини бастакы эргииргэ кытньаммыта. Уол хамаандатын 70 киилэҕэ олус эрэллээхтик барыларын икки нул ахсааннаан кыайталаан хамаандатыгар кыһыл көмүс миэстэ кыһыл көмүс мэдээл кэтэллэригэр олус улахан бэйэтин кылаатын уурбут уол тахсан эрэр кинини ураты утары Кэнникэттэн эмиэ биир даҕаны хоттору хомолтотун бу күрэхтэһиигэ билбэтэх Владимир Орлосов таҕыста. Бу уол маҥнайгы курукка маҥнайгы курукка Евстафий Алексеевы кыайбыта. Онтон бэйэ-бэйэлэрин бэккэ убаастыылларын көрдөрдүлэр. Билиилэрин тутустулар, курукка киирдилэр уонна киирсэллэр. Владимир Орлосов 6-15 киллээх бөҕөс, Александр Соловьев 7-10 киллээх бөҕөс. Александр Соловьев, Владимир Павлов. Александр Соловьев! Александр Соловьев бу хапсыһыыны кыайарыгар эрэллээх хардыыны оҥордо. Владимир Орлов оттон бэйэтин эмиэ олус күүстээх мадьыны буоларын биллэрэн бу күрэхтэһиигэ олус бэккэ киирсэ сылдьар. Чинэкэ хамаандата олус бэккэ оҥостон кэлбит. Манна кайбыт бөҕөс аныгыскы эргииргэ иккис хомустаах хамаандатын чилиэнин кытта Петр Варскай кытта тахсыаҕа. Эрэ Александр Соловьев, Владимир Орлосов иккис түһүмэхтэрэ аҕаланар. Владимир Орлосов маһы ис өттүттэн ылан бэккэ киирсэрин көрдөрбүтэ. Бу Евстафий Алексеев утары киирсэригэр билигин иккис түһүмэххэ эмиэ маһы ис өттүттэн ылла. Онон дьэ интэриэһинэй түһүмэх буолуоҕа. Ол да буоллар уолаттар ыйааһыннара биир буотах, ыйааһыннарын арыта Биэстэн тахха киилэ курдук көрөбүн мин. Александр Соловьев 70 киилэ, Владимир Олосов 65 киилэҕэ хапсыспыттара. Александр Соловьев! Икки Оксана Этиһэн аныгыскы эргииргэ Петр Товаровскай диэн тахсан тахсыаҕа. Петр Товаровский тахсыаҕа. Александр Соловьев. Онон икки, иккис хомустаах бөҕөстөрө финал аҥардаах киирсигэ киирсиэхтэрэ. Ол аата биир иккис хомустаах бөҕөһө финалга точно баар. Дьэ, бу финал аҥардаах киирсигэ уолаттар уже киирдилэр. Ол курдук кыһыл муннуктан Михаил Николаев, күөх муннуктан Эрхан Атаков, Михаил Николаев Чинэкэттэн Эрхан Атаков Кириэс Халдьаайыттан кэлэн бэйэлэрин күүстэрин манна көрдөрө сылдьаллар. Биир кыайбыттара финалга хардыылыаҕа. Михаил Николаевна Эрхан бу күрэхтэһиигэ иккиэн хамаандаларын чиэһин оҥоһон киинэҕэ көмүскээбиттэрэ. Дьэрэ, бу иккиэн олус опыттаах Мадьыра буолара биллэр көстөр уонна ахсааны Михаил Николаев ахсааны биир нолга оҥордо. Ол иһин кэбистэр биир нолга оҥордо. Дьэ бу кэнниттэн Петр Ивановтыырга Александр Соловьев Сахалин буоллахтарына уолаттар тахсыахтара Александр Соловьев кыра сынньалаҥ бириэмэ көрдүүр буоллаҕына быраабыла быһыытынан тэриллэр. Бу хапсыы кэнниттэн Петр Уваровскайна Александр Соловьев тахханнар киирсиэхтэрэ, биир кыайбыттара финалга тахсар. Михаил Николаев билиҥҥи туругунан биир нуулга Эрхан Атаковы кэлэн иһэр. Михаил Николаев биир нол ахсаанынан баҕалаан көһүлээн иһэр киирсиини Бастакы мас түмүгүнэн көрдөххө эмиэ олох мөккүөрэ оһох тоҕо түһүө да Оҕо Таатта киирдэ тиитэ маска эмиэ Дабылга куоракка Хотун спортивнай клубка оҕолору дьарыктыыр. Кистемэх Наҕаранда Михаил Николаев Бэртээхэй, эрэллээх кыайыыны ситиһэн, финалга тахсан убаһаны былдьаһыаҕа. Ол курдук Чинэкэ уонна иккис хомустаах мадьынылара тахханнар убаһаны былдьаһыахтара. Михаил Николаевы кытта убаһа хатын баҕастыктара бу киирсии кэнниттэн Петр Уваровскай уонна Александр Соловьев билигин тахсаннар ким аныгыскы финалист буоларын быһаарсыахтара. Мадьынылар иккиэн иккис хомустаах уолаттара, иккиэн биир хамаанда уолаттара бэйэ-бэйэлэрин бэккэ, бэккэ диэн билсэр уолаттар буолаллар. Александр Соловьев 70 киилэлээх уол Петр Уваровскай 75 киилэлээх мадьыны буолар. Уолаттар бэйэлэрин муннуктарынан баран эрэллэр. Петр Уваровскай Көҥүл тустуунан эбитэ дуу, хапсаҕайдаан эбитэ дуу. Дьарыктанааччы буоллаах кахтара тостубуттара көстөр. Надя, Александр Соловьев турукка киирэр. Уолаттар билигин Мы на помосте, друзья, за помостом враги. На помосте враги, за помостом друзья диэн бу манна көстүөҕэ буолтар. Олох доҕордуулар. Төһөлөөхтө бэйэ-бэйэлэрин кытта манна дьарыктанан разминкалаһан бэйэ-бэйэлэрин кытта үлэлээн кэлбиттэрэ эбитэ буоллар. Александр Соловьев иһиттэн ылла. Бу уолаттар олох биирдэ да хотторо иликтэр бэйэлэрин ыйааһыннарыгар даҕаны уонна бу абсолютнайга даҕаны. Онон дьэ билигин хайалара эрэ хотторуу хомолтотун билиэҕэ. Петр Уваровскай тардан ылла тон ыйааһына улахан буолара биллэр баа уллаабыт да. Ахсаан биир Петр Уваровскай, Александр Соловьев. Михаил Николаев финалга бу уолтартан биирдэстэрин кэтэһэ олорор. Уолаттар физическэй туруктара олус бэртээхэй, лишнэйдэрэ суох. Барыта олох булчуннара иҥиирдэрэ. Туга сылдьар боростуой нэһилиэк олохтоохторо. Петр Уваровский, Михаил Николаев хапсыһыыларын көрүөхпүт. Александр Соловьев бэйэтин бэртээхэйдик көрдөрдө. Бу күрэхтэһиигэ уопсайдаан олох бэйэтин үрдүкү таһымнаах мадьыны быһыытынан көрдөрдө. Михаил Николаев, Петр Уваровскай хапсыһыылара билигин кылгас кэминэн буолуоҕа. Петр Уваровскай аны хапсыһан бүппүтүнэн быһыытынан билигин сынньалаҥҥа барар. Дьэ, Чинэкэ уонна иккис хомустаах аамай күүстээх мас тардыһыытыгар нэһилиэк буолалларын быһыытынан икки Финалистар эмиэ бу нэһилиэктэртэн тахсаллар. Ол курдук команда финалга иккис хомустаах Чэнэкэтэ билигин абсолютнай финалыгар эмиэ иккис хомустаах Чэнэкэ бөҕөстөрө тахханнар киирсиэхтэрэ. Сотору наҕараадалааһын буоларыгар бэлэмнэнэ турар. Наҕараадалыыр эрэ ыраастаан бэлэмнээн эрэллэр. Хаанатан этэр эбит буоллахха, Кириэс Халдьаайылар дойдуларыгар